E Dunga ta keda como entrenador di seleccion di futbol di Brasil. Asina Federacion di Futbol di Brasil a divulga despues di reuni cu coordinador di seleccion Gilmar Rinaldi. Dunga lo ta na cabes di seleccion pa Copa America Centenario y Weganan Olimpico. Pero ta un ultimatum pa Dunga si e ta bay keda, tur cos ta depende di resultadonan. E miembronan di e Federacion di Tiro hibando nan training pa competencia y Bubali ta logra otro victoria. Mayoria tirador ta train regularmente pa ora tin competencia nan ta cla. Tambe unda cu poco debil ta train extra. Sa ta un 20 pa 30 hende tin echt activamente ta train, tin mas cu otro obviamente, pero e deporte ta requeri pa bo train intensivamente si bo ke yega na e top nan. Ora di training tin bastante hende guia bosnan of cada un tin nan plan di training? Ja, diferente. Tin hende ta bay cu guia di otro hende, tin hende ta train otro hende kinan, otro hende ta bin for informacion via internet, otro nan ta bay afo pa training, etc. Ta gewoon varia, pa cada persona ta diferente kico nan ke haci. Y cada biaha di training bo ta train un otro diferente estilo, awe ta mira diferente training cada banda, no? Correcto, tur hende ta purba tackle nan weaknesses, no? Kementa si un hende ta tira, ta train draw, otro hende ta tira transition, cada ken tin su parte nan cu nan ta purba mehora. Awor tin ora tin competencia, bo tin tanto seconde pa bo ta con esey nan tambe bo ta training apart pele? Correcto, tur cos un combinacion entre precision di e target, bo tin un A zone, un C zone, un D zone, combina cu e tempo. Kemen bo mester haci stage mas lihe cu ta posibel, cu e score nan mas halto, obviamente. Y tin challenge entre bosnan mes tambe ora di competencia, ken ta gana otro? Correcto, tin hende nan cu tin grupito nan cu ta challenge otro cu nos, vooral esun nan den top ta eigenlijk tin un presion psychologically cu ta ken ta gana e biaha aki, no? Pero e un parti bon toch, dus tin un ambiente toch den e deporte di tiro aki na Venezuela. Claro, e ambiente aki ta hopi amigabel, no? Ta tur hende hari henter ora, nos ta papia cu loco ki bouw nan. Ta un cos cu nos ta haci diadomingo. Un fun ya tur. Correcto, tur diadomingo lookout pa bin kina atrobe. E muchanan di Bubali ta logrando cinco victoria sigui den di dos vuelta, derrotando La Fama 1-0 cu gol anota pa Mauricio Escalona. E wega mes tabata un wega sin mucho coordinacion, cu Bubali buscando gol a base di velocidad y La Fama hungando di counter. Den medio campo no tatin coordinacion di ningun di dos ekipo. Tabata un descuido cu a laga Mauricio Escalona liber y e pase yega bon y Mauricio aprovecha drenta area penal pa un tiro den 90 na banda drechi di ekipo, cu a resulta un bunita gol. Bubali cu e victoria ta acumula 22 punto, faltando 3 wega mas y ainda tin speransa pa clasifica den e prome cuater nan. La Fama ta keda cu 13 punto. Aunke cu weganan di futbol na Rio ta cuminsa dia 3 di augustus, e apertura oficial ta dia 5 di augustus, asina ta falta 121 dia. Informacion di banco cu ta hiba bo Rio, Aruba Bank.